Karibu na ndu mwanshwa umurigereria street kuria rero asige pindi kyoborori bobobui egana asige pindi tokunyara ko batogotegerera oborori bunabantu ko bakunyara ko bagwitira changamoto mbalimbali lakini babwate obole mugoso babiri kunyara ko bagwe bakubwa changamoto ichiyo nabo babiri ko bakomunchora nyasaye ko babuna umuburia wabagimabo street kuria rero imbwato musubati gaiga bwechinguru kabisa nabo igo no musubati omwabwe nyasaye kageranga wacha wigera so kurobororo imanyanga nyasaye oswananire amona igasitu rero imbwato mageniga na ninya ko bakingo mwari baga I introduce atuteinga Elena Kyakoruku nabo yonga yakonyara ko bahagakura kurwa sorongura gusigo sense ya Kenya. Karibu abana ba nyasaye nane tigamba kwa ningambi ya mole asama le danguru kumeli ke muntu mugute seito boiboru era ali nyamira magombo lya kimai na bwanere nyacheki kera utaraika nyacheki kor magombo lya kimai no seinoka abuninga by the way Yesu no boiboru magombo gari lya kimai that's home banje na okire sana okora gaiga na okire sana bashya na sitfirara ngasinge nchonga meri abantu abangembara bakurigirete ko risiko gari abakoroche na baruchi ngane no musubatiore bomwe ngusona bego bwatobare musana yangasire tukuria rero wikunyara ko bagogotwa story geterana ariko bakegonchereria amagima y'abantu isiko gari ritangane nyuma tutarasuka gucyare ningani uratuteya oborori bwao ase obwenge turamanya ngana ki mbogi makibo ya kwabere ko weteranye mutarachaka ko utaraicha kumanya nyasaye ni kena kineta aliseito lya kimai mama no mukristo lenge twagachire abadventista tore na wana kinete kurwe bigwanko na ale watendi Sabbath school ngakina ngaba mu pathfinder ngabo mosa ende kanisa Moiboli mama na tukinete kanisa tata kanyetara nango sibalenge igano mwana na kinete maetenga no mwana ukinerete kanisa umaeta mayana mabe lakini saidani tantigeti ena igwerete irie birecha kingo kinanda omoke nyomba minto togosoma gubiye kanisa nje na lenge minto ngo ibana ne chingeni echi kindo mwana omoke nalia nande nagenda najigotenya roche matukali atari school bono kingo challenge mama kuboli namutenje mama no maite kwasa nje kara nusio ngotenya nalenge nje tinakunenya niechi abanji bamone nagera abana ba mindo baitu abaraba ne nasende asenge nje yobe byane naibete chingeni chiringalia ngasukake mama ka akongolera jianga chingi ya chia maskani inki nendo musayo mia na imo kichanga chiri nande na chira sebundi na yete ya chibutora nande ya chibwada ichiambwata ngayo bana na narolekanire kobo musaye lakini ase kanise dogo bundi subiyango mwana musaya kwebo yubiya nande bwesika matutara ikagwa se kanisa ndaito chuo chakera base kanisa lakini tetenda kwera rimega kidogo ndako banyingo kuiba chingini nege ntekebe sana naibete chigirimo ndaitere turisa kuririta Roma yoni mente na kyomo muiboria kwa kumanibo nkaito paka nkaranga kai kumbo kuiba chingeni nege ntekebe sana anyway tagenda raguchi mutuga base ekarwasira sogima abwe kanisa ya ayo musa Ano na alenge kanisa abanjo monene na alenge mwana wesigete obwate timangana ali na alego somo wase kanisa ikiageraga no na ali na alwe korwe kanisa na ibesukali na burukani obori na ire skuru tunachikoli na abana bandi lakini omoiboli gako boli na ali na alka wana namba 1 ngokana na madenje no madene skuru na je tutira kuna sukali babo mindo magotuno alenge na na ali gotamiranga baba nero anjete komene sukali je nale ngororo kinda skuru na ali koibe bitao bya abana ne chikalamu kina iberue na maedenga na nje na igonko ibe kiagera na iberwa lakini na chanda abana babande na ibere kiagera timanye tyo yo ngibera na nje na manya koibe bitao ibe bya abana na ande kibakoliye na yeje njirikale na ale nakingo tanga ko mwaro kinga gaki ya unna bukyalenge igongani ya yangyalenge na manya bano igona abwire na ande gakoligi na mudai bono tigangolige sirakini getabu inje mbwate
Nakuwa lengo mutindi. Naona lengo mo. Ndi inetabia abaiseke sana. Nandi kuacha biasa no metenga ntwasoma tekisukuru. Tolo chibuna abana abaiseke bagunyara kwa bago BF. Na bakwibege ntorakini agotamire. Ega kobeke maini. Nande nje ngotanga ukolige singa igetabu kiawo. Yani abana mbakali abaibye sukuru. Na kolige sino mukio monene lakini igetabu kiawo nje naiba. Lakini ndakwira ni maega kidogo nyuma tutarikase skuru wakwanera igoro buna kware gutamira babo minonga baba nero anchite okora kike komene sukari na kiya bayibori bari kuri active cyase bawo baba mbali kumuma ni kiyaira no mugotu iganje de bintu biwanza no nyako kwande duko maletere getamdamu ayi no musani wayi baba kanyobeiro mundu we myake menge na balenge mina Wana gina dairemba abana bo bali wanjira nalyo no mongi no karaki mongi noli nae kwale babono gwatora cycling and the next na bongo kora next na demba babona kurwa abo bakajibaka bwatanga baba okomena na baba koranga ali kororo mwana oyo rikara itumono tigangire bamanyenga injenali ayana kikwale kali bibinene nje bono lirinde bireja gati ena ali koigubu yabona abuna abwire nande nairana nande nachikoiba Kyaira nale kororanga bobe bonde mbora yandi na bisiri nalenge muno muko nje kina bwa lia sena saliri kina balance ria abantu bayigule nga na maana tingola tibo echabbe na yerukire na manyire nga bwana nje no mubwe bwana twamanyira abu ine story koro mwana gukira gukina gutira mpaka school bwana kigwa kore school maybe wasoire college ocha igoro no ndaitra manyekero kwa biro musakirima magana na rumi kwa beto kwa bakokora ayura bikogo shana intuga ndo tora kina kwa beto kwa kugonchori gocha erindo semye abantu babiri batatu skari Mwana ndara ikirabuga bado kingendete no boibi na koleta masoma ne a class 8 to 8 ya kimai primary ngagende secondary ya gucha form 1 Saitani oli olenge primary tandigeti na bambwade tigo chie secondary wetani abana ganje no ene chisegina ale korwana akicholi school na ale komanyanga mu murango rwani gose muiseke bonsi bali na igunga mbange chinese igina ale koba aye kwa weka no magedigete na hostia ogoro kunga Leonardo Yogi era bale gontenga no munyasegi sana no muntu okuruma atariro chimate no maita abantu barekera bamwira magina bagutindia obesana sana bono na ale komanyanga oyongorwani ningo ena lengo mwana mu bisana utesi kete na bwari chisiri chimbe yes na ande bona kinaika form 2 na beta transferred ngacha kosomero we sister yane ke library kondororo na ande ali nona acha gachinjera chioboigi no gutomani nona nyorete omugako no mbwate bona kale school tukagenderera nere echinjere chio chioboigi no gutomani Pakekero na akora form 4 2012 nje no anyekingo enda bona kichori wana matemko nitarasoka lakini bono ndochenga umugako yogo mwabe tukunyara kwa mugo chakanero busani kwanyero kirenga nobo igno butumani wikira bonere nere more komombora ko ikabone gane atore ko na siki kwanyero kanobo igno butumani kegeranga nere mamenyeta kwa mboniga mbole toko soma bya ase kanisa toko tebanga umwana umusaye igaho kinabuya wesika okore nyange exactly Jabono ne sigete buno musaye egere nsome biya ekiara onyentule kandi omuke intige bibe byonse na atuire nyiro musara wansiru na manyiga Yesu goja gosoma na lenge paka nkole eskuru na ande sawa mananyo alero mugako muya omaite Kristo elite tochikomenyo maborobiya bone eliajo obwoyi no butumani ekiara ne sigete ikine biya ekanisa mbora na botago somuna amarikanya ja kichoni na bagotanga mwana umusaye gagukina biya gisigete akore bakaji gokore nyange ekerako genda boye nje bono na akore ena abasiti kina akora amatemu ngabasa kuchibone ikyera konyene bwatirani akera na abasa na ikabone Saitani no uliulia lakini akera igete bwane na maitenga bwana na nyolero musaja waikire bono no molembe bwoka na maitenga molembe nya sawo kubo molembe Saitani oli na abwate ko ruwatandigeti
na bambwateti bakase nyoma nande akamenya kombekera kerole nkorigererie side yo mugako yo ne wika kende yonsi na akora kiagenda bobe nare gotha ngonye tariere gotanga mangana atachiti kabiri anga arenga mangana maya metaria yabika abasubati abange nabo bariko you are not alone na bawo ya gutambira umusachanga naye kwagera nakora yonye tariaye nari wikira ga wana ngabango ligeri ebibe byo mugako ne wika lakini daringa ne ebibe byaye aya na mangana ane na rekorosie ebibe byane nale ko bionjora byabe byo mugako wana nonya kangumania ena ale komanya akichori na rogera nanda akonya kongumania wana ngaikere bireja bikomboli ngabano hani eyenere abantu bagoro kenyoma tindo jimanga na ya ne bibe byane ne byo mugaka na ale kuri abo no kwangeta komanya nyoma nensensi bona bacha bate wana na jite ko da ndo chero abade nyoma nensensi kama ene nyoma nensensi okay lakini nogo damanya ogo taigoleru na Kristo senge joko nyandara amamanyere lakini ariko gera na ariko ligeringa omugako yo nene rokogera gukora amangana ayo ngonya kumubwati ngomubaka Kristo akangira asina genda bone abayiboli bane bo mugako ne baturigite abasomba bo mane ngonya goja barenge abategereri murabona tu ajire studio iga banya gukwana lingana liaye muntu ruwa borori bwaye bunarenge anje ngamenya gatanga enjerero eyenere injira ngwanda turi gucigabu oyo nere Yesu nyuma tutaraikagabu asi Yesu lete ndakwira mega ali asomo sacho watebanga ibintu mbire kwale okora watebanga nerogera kintu kike gwakorete kamo kiukande torati omureti omurigererika ngekero kinagorete nagosere tumusacho ne gutebanga nerokora senerogera nakore ibintiki yani totebe kose tole asa family bono egento kemoja ni kebule bono no unajua nale ku understand nga gose kero kende gente kigotaikirana gose nebesa yabura usengende yani nga understand otherwise kuna dwa rwede school taranyora besa eturari ginere one nale korora gose kero kende angana agurira umwana gento gete bono chibeza chiko bana naranga mbona nayo kogera mangana aya to angatorigeti ela wa mayonsi ya nda sale tinginyore tinga eskuru twansi kitwaru eto erendi abiroseti abiretire iko bono changamoto chikwabere kuba ko wetera kurumega iga no mwanchogo paka yikere bono nga abarayibe chikanisa maybe bachira asenga bangere gukwanira igoreri ingana rya Nyasaye ekero murari ase family n'abayibori ari asabono osogete no chage to gutwara safari nga maybe bono guchano enchirere nkia korato iranga se safari iba wale safari ye nona azitekorora nga kweli omuntu orabere mu ya Kristo bweka ne arora twara mulemba sale naimogethie ibe bibiane byonsi ebibyoboegi byobwenenu byejisegi byokoibera abana bande chikalamu byokonya kongacho mugako nenga nerogera ikikiaba byokonya kurigerelinga nonya ekerale kosoke nale kororanga baka jinze jyatareira nankiachikui jinze jingia kondo korasigite keralituko maybe no baigera nana banganyo orire iskali akale kuriye yes lakini era sagenda maybe ebirangara limbwate ebire bingaopi namangana agenda gukora nkaire ibe byonse musaroma nakanyabira gasibina amanyingae akangari bagaligiya ryo gochaka korosia sina saliti litangani na jagete no mugako ne nyumba kamate ndugu nyabiri no mananya biransibi igubulango nyakwe murungani omoyo neime kerenga kikende kiabe nari gukumanyanga na kwagera linga ne liria koraki yakoreka ngaikaranza na bayibuli bane karosio boge mama na barobo mbanya berete na jeta alise ido nyamira ngarosio boge ma amona bayibuli bane wana bana ba mindonje mindondo moke lakini ena alikurusiringa na soyo na ira soyo na igungia kwana ande na limoki ande na leto
aleke bakorwana inche number 1 kobabolinga inkibono mokobuni Kumaite kinkorete saidani nankoretie gasi sana ase ogwetanirwa na abana ba minto nyomba nachete enkarosi obogima amana barogo mbanyabirete abasani bari bana esukuru bari nare koibere ebitabu bari bonsi naomeire bari twareko ng'aina na twakora obwegi amana barobwo abo naomeire narosirie obogima amana barobwo banyabeire naende ning'enderete ase ori nkonyora ntaraikera igo ntagete ndosie obogima bwane ekiagera ase nachete Yesu oyo nanyorete iga ng'ete omorembe ore omonene ntagete ndosie obogima bwane ekiagera ase esafari eye goika obe omochenu orosie obogima bwago buya egere gakoirania oboruoti bwaye ache konyora ng'a na inche nonde nimoganyete ekiagera enkanere ororo enkanero achiete gotoroseria nere ekogera ng'a kokworokia ebibe biago kogosibiwa na amanyinga aye oche konyora obogima bori bogocha iko bono buna gwabere koba kogotora oborori bwokwegena sana buna nagotegerere kegima nakio obogima bwabere koba bwao bwonchoreria ekegera ng'a naki bwonchorereti korwa asa yamabe akaboni yakwarire ng'a naki Yesu nere enchera nakio roche obogima bwogokwira ase ensemo eiga actually koru Yesu anthoreti 2014 omotenyo 12 chitariki 13 korwa anthoreti nanyorete obogima bore obuya ase obogima bwane narorire Yesu goetera ng'a inche buna ndeiga kitwarosia onye aba twasabire twarageire twasabire tokorara igo ngocha gotaboka mambia timbwati naende gento gekonyakondengera ng'ai estyle eri nare go stress botuko obogima nanya goita ebikoe ng'ai achiete chinse echire ngacha kagochikorora omopira momaete kawaida naigwa ebirecha bigonta ng'a omopira akorwa rero omanyete omogaka one gasoka gochiari emeremo eria amoire ateba korwa nyomba nere achi gokora kiagera Nyasaye ong'eire omorembe naende omanyiri ng'a omonto okwerigereria aye bweka ebibe biago inkorenda omogaka one nchake goteba ng'a yenda inkiakare gokora ase achia nasirire ekiagera nambekerete omonto ma ondendete okomanyi ng'a Mary kogotacha gochia bwa ebi na ebibe naira na bwango namoteba monene nyabere nsibi nagenderera na esabari ekiagera korwa maega namaete tabauti ya bibe yaani kingokora egento namaete na kawaida bono Yesu omorembe oro abasomba bomonene igo ore omonene ekiagera inche buna narara neyara mwekontura mami nabori ng'awa naende ebwakia lakini ndakwira ni maiga kidogo Mary nagotegerera sana ni kama ni mtego kidogo ndaetonyotegwe bono ikegera ng'a koko kina ugateba ng'a ugatiga amasomo ukanyora umwancho iga morekomo gwateba ng'a moiseke okinireta ase kanisa noria umanyete ng'a amasomo mokwegwa igo gosoma bia okore bia okore enyanki onyora omosacha okorete keke omomaete Nyasaye egochi mimi singo omosacha oyo gokwabete kogokonyora kore esukuru nata omomaete Nyasaye goikera bone natoregete actually nande nantang'arete gotoreka atoregete 2014 omotenyo 7 na inche Yesu aganthori 2014 omotenyo 12 maetari bonsi bakunyora chingo kibatoregete igo no monto myasa nikegera ng'a kwenyoire baketariki omosacho yabete ko bakagotoreka ande bakabona kwabete ko bakubonchoreri igo boni gante toratwa ogosemya gochia sabarigeri bagoga igango kwagide ikaisano choka obaheresere aso imekegimangana ki esabari yane tinda itemwetere sabari iga taite monchiri kegimo batenga na kementa komenya somekera nabangi sana bagwetero imabuno kwa nale gotebiga especially ekegeria keke gokina ekiagera ngo batei through experience onye gotagete obogima bwao bobuya ori mereme ya Yesu ekiagera mwaigwe testimony yane korumuna nakinete ndomoke chi challenge na ederete nale gokora nande ng'isanigete ng'ai naramang'ana amaya mwana onde bwensi obwate ebirengereri ng'achi gotiga esukuru gosembo yagochi okong'ainwa naye kwabwata amang'ana ayo manyang'a nyuomo
nyuomo etari na Yesu eyitari nyuomo amang'ana ogotebi gukorwa para mang'ana arita iyo nyumba anya gotageta mang'ana ari achikoba nyumba ara mayo expected gochimutua wanje Yesu agotori agosibina amanyingaye egere okine kore ime yaye okobera ime ya Yesu na Nyasaye agokomuga kore ime yaye bono noe nogoteberera ni nyumba mino egogochikoba bera raisi ekiagera kero omonto aroche ensemo yaye naye oroche ensemo yao naende oisanegete na keri Nyasaye abaete omaete ng'a onye omogaka ono oteba tabwati iga amaene takoreti ki tabwati oisanegete ng'a onye endugu yakanire eke tabwati amaene tabwati yaani mumanyaine more nyomba lakini mumanyaine ekere omonto nasoka gochiabore na omorembe oisaine ng'a egento okomosabera ng'a gaki omonene naende omoirani buya aina are advice nare kwa abana aba bake bagokira nasa abasubati abake bandeng'aine abasubati bare zagera 20s 29 to 30s nare kobatebi iga bari baikire gosoa ase enyuomo enyuomo etari na Yesu ige gosambaratika ekiagera korega igo korigereri buna nare korigereria omogaka one namanya ng'a nonya ngende kiabora nerogera egasi yao nogoteba ng'a chibesa gose nkominera ogochi actually okomina chetimineti na moiso kondigereria etuki yane embutorerete ense ekiagera Yesu omanyiri ng'a etuki yago okonyakonyamenda ebinto ebi binde biachire kwamina kwamenda ebi na ebi actually tintaeti konyakobori Nyasaye amagosu ari ng'a ingikiagerete ngwang'a etuki ebwekaine buna eye eywo nabekire bono tintaeti ntoboa amatane nyakobori Nyasaye ng'a ngwang'ete matama yakomekameka ng'isanegete na keri Nyasaye ang'ete ekiagera kogocha gosaba omogaka ogo rero echi okominera mambia omosabe echi eyanga ngoragera ore nyomba kwaretire esegi ase efamiri yao etare gocha kobororo mwanje Yesu abatori monyore ribaga rigia riokorigereria ensemo yao omaete ng'a omogaka one kagenda gochia oreta iga mbono ngonya kwebori ng'a inche riri nare konya gosaba chibesa inche ng'a ye chiane chire nakamoreteire namworoki ng'a chiane echi narosi ntange echi kwarosi tokorere gento gete Nyasaye oragere motwaro obwamo obwo okomanyana ng'a narosinge echi nabekira mwanyore plan yamo ya gokora egento ekemo maiteke godike kiaboniga besika bangi omanyete ng'ana ki musacha nero okorigia kama hujaleta natafuta mwingine tunaendelea maisha kwa sababu ng'a tulikoleta ni kama ufanyi kazi ndege ndogere kwa nginyoiria kama oga mugenirare na husisi urukuru kunga JB gose Johnson Bundi maite wanti igento nkirika bunga no bwana twisaneke negento kerike ko goradeki era na chitaga isaneka badaye asoro ko bagugwati ibindi beito no mogando gitebo munso yongo sabo turanyorigereria uirane mic back nabo kunyara su mtandao YouTube Amazing Voice of Victory Digital no ere live na biga se television ito kama kawa ngoroberi were botambe anya ko bagikobekwa igonga ayabono ne kiorokera kya benenda teba sike gusigo se mfana alisi ya mwanamke ulia sike nyorino nitabasubati tabi nero babwatengana ki kama ujaleta bande bado batebanga nje kole tarete chiago na maina ngo nchera no lingana ki ebese yo musacha ne ino mwensi ne yo mukungu ne mukungwe agendo na batebi kimora mu nyomba mino ebinto biro ne byeino talinga echiane ne chito wana nale ko ba advice ga baswati bali abake mu maidenga yako ni yako ya mzeni yenu mumanyanga oisa kolede yabo no mugaka okolete yu mwakorire gendo motare gocha gokora mo baba sibore lakini obosibore obu Yesu oraba exactly batara so ime ya Yesu saitani na bade gasite gotesa abantu banyasa igonye ko bwati tayibunde yote banga ya mwanome ni ya yetu sisi wote igonye Nyasaye taracha asore kigima yoto yasomire ko rwasemeri muguta siri tukurero kigima otosomiria abira tatorakene tutarakora ningani rwamaga ucisiko galia ase familia yao maybe abiga basani bali bago bwate babiri badatu igo batengana ki nimebadilika
abancho abategereri nyira maigase tata James Ogise no mugakone mugutamo n'abana nyire na maigase Samuel Makamburi okareria Kimai na Asha n'abana ba Mindomwezi abasomba bomonne bonsi nabaira maiga ababakurwa oborori bw'obogui Nyasaye kubabwira amo n'abantu bonsi bari barigereti Amazing Voice of Victory nabatigeira maiga maya kubwama nekinangeringa mwanje Yesu abatori moja konyoro bugima buri bwogocha. Asante sana nicho nawe kire sana wabiriko bukusanga n'intu story ya ukigima ekigeranga utambe merobireni ikonyara kwawe kuba sponsored aigo kurogoro libogo buyimanyanga Joel umbati nero kunyara kwa bakago sponsor merobiro yiga bakawikira boni gange ikagera onyitari are maybe na bututana kwa tokonyora oboro libunga buno buiga wa Mary Umugute igase boniga yandara kubate merobiro ya Amazing Voice of Victory na bigo Amazing Voice of Victory digital sumtandao YouTube amo ne mitandao yende menki mwe kwa rusanga n'icendo kelame kiye konge asiri tukira rero ntwabwate Mary Umugute.